ජලනන්දන පිරිත. ඔබේ නිවසට, ව්‍යාපාරික ස්ථානයට සෙත, සෞභාග්‍ය, සතුට උදා වී දියුණුව ළඟා කර ගැනීම සඳහා මෙම අනර්ඝ ජලනන්දන පිරිත හේතුවාසනා වනු ඇත. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramībalayuttehi jalanandana uttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hoti namo buddhaṃ mārasenā pamaddati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato. Sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramībalayuttehi jalanandana uttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato Yantra mantra haraṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hoti namo buddhaṃ mārasenā pamaddati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato. Sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramībalayuttehi jalanandana uttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramīte jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato. Yantra mantra haraṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hoti namo buddhaṃ mārasenā pamaddati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato. Sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramī balayuttehi jalanandana uttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantaharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hoti namo buddhaṃ mārasenā pamaddati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato. Sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramī balayuttehi jalanandana uttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantaharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hoti namo buddhaṃ mārasenā pamaddati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato. Sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramībalayuttehi jalanandana uttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramīte jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhū mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato. Yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpamaddati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato. Sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramībalayuttehi jalanandana uttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramīte jalaṃ hoti sarvabandhana chadanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato. Yantramantaharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hoti namo buddhaṃ mārasenā pamaddati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato. Sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te.